Moni nonse mmawa uno yosolo kwacha kwa mitambo komanso nyengo ya mvula ikuyembekezeka kupitirira ndi mphepo komanso nyengo yozizira ndipo tiyembekeze mphepo ya mwera kupitirira kuomba pa nyanja zathu asodzi ndi onse ogwiritsa ntchito nyanjazi akulangizidwa kukhala osamalitsa. Izi zikhala chomwe chifukwa mdziko muno talandira mphepo zozizira kumatenga mnyontho ochulukirapo kuchoka mu nyanja ya India kufika madera ambiri akuno kwathu Malawi kuyambitsa nyengo yozizira ya mvula komanso mphepo ya mwera pa nyanja. Mmawa uno kwazizira ndi madigiri okwana 14 ku Mzuzu komanso ku Rumphi, 15 ku Kasungu, ku Mchinji, ku Lilongwe, ku Blantyre, ku Zomba komanso ku Mulanje uku mphepo ya mwera ikuomba pa nyanja zathu. Mvula igwa ndithu mmawa uno imene igwenso yamphamvu madera ena makamaka a chigawo chakumwera komanso ena a chigawo chapakati mphepete mwa nyanja komanso kumpoto kwa dziko lino. Masanawa tiyembekezere kutentha pang'ono ndi madigiri okwana 29 madera ambiri a mphepete mwa nyanja kuposerapo kwa Ngabu ndi ku Nsanje ndi madigiri okwana 31 komabe nyengo yofunda ipitirira ku Blantyre, ku Zomba, ku Mulanje, ku Mzuzu komanso ku Rumphi. Kukhala kwa mphepo masanawa komanso mvula yopitirira kugwa imenenso izigwa yamphamvu madera ena monga ku Zomba, ku Phalombe komanso ku Mulanje ndi madera enanso a chigawo chapakati monga ku Mchinji komanso ku Ntchisi. Pakali pano, za nyengo zomwezi, tsiku labwino.